जों फैदो बाथौ मन्दिराव उदालगुरिनि जायगाया जाबाय खैराबारि। जों फैदो आरो दा बाथौ मन्दिराव खुलुमनो। माना खानासो फैदो जोंनि न'निफ्राय माबासो जायो 1 घन्टा बारदो नामा 1.5 घन्टासो। आङो लेबु खानायनि खानाय सिनदो आरो खानाय सिनदो दिनैसो फार्स्ट फैदो आंनि माथोआ गगा मोनदोंना माबासोदो बोख्रेबसोदो। नायलांदो मन्दिरखौ मारै। Tuh, ini mah tuh. Sulen mah nang mah ini dagai ini gelibay. Tuh. Tuh. Nana ini batuk tuh. Sana, silakan murinda. Ayo kulum murinda. Kulum murinda. Kulum murinda. Iya, iklan apa ada kulumnya? Man, kadar haholan. Dasar iswita aja biasanya kumsum pasta sengkor belum no? Isurkan. Tayo जों खुलुमग्रोना लानि खुलुमखांबाय जोङो दा बाहेरायाव ओंखारबाय आरो इनिफ्राय मन्दिर सिङाव मा दङ मोनालै मन्दिर सिङाव गिदिर मोनदों इमान गिदिर हलखा जों खुलुमखांबाय खुलुमना फैबाय इसोरखौ Sakura mati na iti semua. Sakura iti semua. Kita lalai. Mak, kita lah. Mana lain sa? Pati na ala? Kadirana, kazanनिफ्राय माबा मुरिखौ ओइ इयाव खासेव आरो ना बेलेग ना धरननि दोङो होनदो नायनि र' मुरि होनानै खनसे ना दोङो इयाव खासेव दोङो बुजा हो इखो बाय होबालाय मु बायनो आखाइ बायसोमनि आङो बुजा दैयावसो थांनो जाबाय थायो रायाबा उपाय गैया ना फैसोदो
मानाबाय मा नुबां नायला दा ना फैसलै मोनसे बुरजा बुरजाखा फैगोन नामालाय खारदो मोजां जापनि ना ini dang ayo kasih fui kasih nun mani kayak dang Japan na bro buja mana bay nuzum na kin noa feeding na mane nongla ini nagder pada ini piu kasih ini kayak gini dah aku beda bos bagain lagi sih जों फैनो मानाद्रायबाय नुला नाखा मालाबा टाइम दिहुननानै खानसे टप फैगोन र' गथाय नायजोबनांगौ ओइ हाबनो deh hujuk deh थांसै मा नामा हरजासोबाय दा मा नामै नुनाय नंला नाफोरखौ ini naफोरा नायाबो आखैथिं मोनो Jangan gila dong. Tuh. Tuh. Ơi lạ. Ôi mà vậy. Muốn đi un thiệu. Mà thế bây giờ đó. Kan mana maaf tinggal. Papa ini sih mana? Soalnya aku bisa Maya murti deng sini tinggal apa? Maaf tapi maya nahor kita ini saya nih ke. Kira misalnya rumah saluk clean. Saluk clean misalnya. Ini giring ibu hakor ini sedang mana? Tuh sampai nunggu mana kayak saya ikut kono nudia dan naik juga nama dia. Maya murti dan mau sih mana. Jadi ikin tilu iman sih kalau nunggu ada thang nasi. Ada mau bawa time di mana nih sana nak kayak gotek mana juga kan. Tindak kayak bikin tiup na tentu na jauh.